sittun ecche. Ayushman Karunadip Thero, Odhyokko Alutila Antarjatik Bono Bhabona Kendro, Khagrasuri Sodor. Sadhubad do bekkune. Upasok upasika lok, somoyano hom, dhonnobad, bej hoi no parim bej. Muluk muluk hoi dine guri dim mesai. Ekdom muluk muluk hoda obode ai de. Namo Triratnaya. Phul sora gade para, phul soline gadottun. Monando punyo sora, gado punyo hamottun. Upasok upasika lok, mani jonom peyo jokke ulit no goccho. Sujug pele tumi bege hiju punyo gora doccho. Etena sacca vajjena, sotthi te hotu sabbada. Etena sacca vajjena, hotu te jayamaṅgalanti. Dhormo hoda hobar amenni bego age Bhogoban Buddhore ju ju, porom pujjo Bono Bhantere ju ju, ecche mohoti punyo onusthananot moddhomoni porom sroddheyo Boro Bhante promukho bhikkhu songho, songho ijebe bekkunore sosroddha guri bondona janeinei, dhormore hojpeye gompeye sroddhaban upasok upasika dayok dayika lok, moiho jormo hoite jormo jormantore jedokkani punyo lab gocchong, ei punyoni biswo brahmando jidukkun sotto prani agon, tomar uddis guriye ei punyo bekkunore dan guri dongor. Balukko bhante hoda hobak de, te bej guri hoda hobar somoy nei. No bujila? Jiyan hoda hoyong, somoyano hom, hoi no parim bej, muluk muluk hoi dine guri dim mesai. Ekdom muluk muluk hoda hoide. To upasok upasika lok, first time ekkan hoda batta upoma dim. Jemon dhoccho ama Bangladeshot othoba idu manuchchune olode ek dokke guri jibon jabon goron. Jara saguri goron, saguri loi songsar salan, jara bebsa banijjo oi mane age, tara bebsa loi songsar salan. Ar jarattun saguriyo nei, bebsao nei, buiyo nei, se manuchchune hi goron? Jum goron. Tomar idu jum goron na noi? Goron ni na goron, bosor bojilo? Goron o? Ei jum ekkan upoma dimme. Okko manuj birat ekkan jum habbe. De, jum habine habi, sei juman ekdom neat and clean gocche, poriskar gurine sulle. Suline suli, jekkene dhan hujibar somoy oye, manuccho te ekkan betirikka ham gocche. Sei jumanot dhan no hujine, no huji, bana bile dhan sitte de. Ubo sitte de. Jumano sitte de ai. Dhan sitte de. Ta tumi hujo na silo de? Hujo de na nei? Se manuccho te dhan no huje bana jumano sitte de bile de. Dhan jekke sitte, se dhanun bile tin bhage bibhokto oi pocchon. Hoi bhage? Hoi bhage pocchon ne? Tin bhage bibhokto oi pocchon. Ma tin bhage pocchon ni ai? Ekdagi pocchon mora madi ugure, ekdagi pocchon silo ugure, ekdagi pocchon bola madi ugure. Bujjo to? Jiun silo ugure pocchon, siun honodin no udon. Silot pocche ugure dhan udon ni no udon? E? Kamatto. Bujjo to? Silot pocche dhan udon ni no udon? No udon to? Na udon? No udon, no? Ekkere bile siun bile muri jeyon bai. Silot pocche dhan ude? Aro hiju hiju mora madi jiun pocchon, mora madi ai. Thoj pele hiju hiju utton, dhan unde, aro thoj onyo penei aro muri jeyonnoi. Bujjo to? Hiju utton hiju onyo penei aro muri jeyonnoi. De? Te upasok upasika jiun bola madit pocchon, Purbo khetro dai bola madi dai. Se dhanun ekkore dol bile uttonne dhanun. Bor bor dhan sije, sije ecchon. Emon bhabe bile bola madi oye de. Thik todrup adamot, logo somajot tin prokar manuj than. Bujilo? Tin sreni manuj thanne. Hono hono upasok upasika manuj agonne. Ajar dhormoan gude gude, gude gude, gude gude habede. Sari arjo sotto hoda, arjo ostangik margo hoda, bodhitto somaniti hoda, nirbana hoda, joto ittu tare dhormo hoda hona keno, se manuccho dhormo podot no eje. Dhormo hoda ole hutturi udi age sibettun. Auni nei sedokke manuj? Auni nei? Dorkar ole Bhogoban Buddho ene hodok hokki sibe. Buddho ole sedokke manuj ela. Iye sroddheyo Bor Bhante age. Bor Bhante hoda onek tomare dhormo desona der. Bekkun dhormo desona pacchoni no paron. Ei dhoronor noi? Hono no pacchon, oi bajiri hon noi. Ei sei ek sreni manuj olode silot pojje ta. Silot purile jemon honodin no udon. Oi ne noi? Sibeyo honodin sorgo mokko nirban, ihokal porokal suge te pare, gome te pare, bade abare ebare nirban oi te pare, sedikke margo phol gyan, loukik gyan, lokottor gyan no pai. Ei silot pojje ta no pai, hudukko manuj agon se. Bujjo to? Ar hudukkun upasok upasika agonne. Bah! Bhante do elo elo. Sroddheyo Bor Bhante holo, Omuk Bhante hoda holo, Kurunadip Bhante hoda holo, he? Ta Bhante hoda ekkan gom lagilo, he? Erikke holo Bhante, erikke erikke holo. Ei se gotte gotte, te iyo sinde gore toi. Tin prokar gyan, srutomoy gyan, chintamoy gyan, bhabonamoy gyan age, jini onek hoda. Poredi hoda batta ele male mui hombik de. Poredi mui ei mas chesta gurim mui tomai idu. Mor emergency karone mui 23 tarik je bangol loi, mor tiye do yede. Ta upasok upasika lok je hono bhante dhormo desona gottok, judi upasok upasika gom panne oi, gorot jene jei sinde gore lo, jemon upasok, ele su sinde gore loi de, bhante loi bile, ui Buddho amolot Sariputro, Moggollan bhante je bera, bera de, iye tebo, sekke gorot jene je sekke ai de, ami bhante loi guri ai de, sekke iye chui ai. Ei thik todrup, sinde gotte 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 je gyan oi tare sindemoy gyan. Te hi oye? Upasok upasika lok, ei dhormoan bhante bo hoda honi hoi, ek din, di din, tin din, sapta, hoito hoyek mas dhormo palon gore loi. He? Ba sil pala loi, ba dan gore loi, bhabona gore loi, ba Buddho noitikota, ba adorsho bine bine soler loi de. Honekkan adamot problem oye, adamot hojje bajeyon, honekkan mone mone sristi oye, ei hisebe olode hotte olode ekka hiye modo no je mai, hudukko manuj honni aro. Sedokke level ekko manuj age. Ar ei hodani eta tomare diya puribo, onyo hoda noi. Jiyan jiyot proyojon aide, ekkere siyong bala no din mui hon aro, ekkere siyong bala aro. Oi na noi? Agon ni ho? Agon. Pore ede ekka hiyong aro pore di aro. Agon jeba jeba ko. Wah. Sena bela ko age noi? Ei sibe olode mora mari ta. Hiju hiju udon de. Ui thoi jebe aro guri dan noi jebo. Iye ba guri dan noi dia. Se dokke srini manuj okko age. Upasok oi na, auni nei? Sei odole dole mon suni deba. Bujo to? Arunachalore pasta mechong, eno arong somoy peleyo mui eno arong. Je somoy iyan, sudi jande. Te aro hudukkun upasok upasika agonne. Bhante ta holo holo. Bhante holo, bor bhante 25 bojor porjonto dhormo prochar gorelli. Omuk bhante ei gorelli segun holi de. Bhante hodani dole jekke hoite bor bhante lab piyo, bhikkhu songho lab piyo. Sittun dhurinei isthir, den bang nei tomar. Bhante hoda suninei, bhante dhormo hoda suninei, ami ar ijuni no sebong. Ecche hoite bhante je desona diye, dibucche paoni diye ani. Ottonto mottun gom lakke bhante hodani. Nijore Edikke guri hebi guribe, hebi guribe. Siyon monnoi sugi oi no pare, siyon monnoi advance oi no pare, siyon monnoi siyon guri thebe tui. Nadom sare thebe, bujje, saitte bor bor sinde bana gora puribo. Mone rage bade. Ecche bhante jani hub gom lakke oi. Majo moddhe e hoda sunile nijoro ucchare jagede. Ar onek sopno jage. Ei muiyo edikke sopno loi aro dak banade bek guri mui. Ecche bhante jani je hoda biyo haide. Tahole upasok upasika lok edikke gurine guri sara jibon jotoi jibonot gat pudi ok na keno, te dhormo to sudo no obo, sil palana sudo no obo, bhabona gorana sudo no obo, dan gorana sudo no obo. Sob somoi te mane Buddhor binoyani, prani hotta guribo, sur no guribo, mije hoda no hobo, mod, abin, ganja, bibhinno dokke hani tani, ere no hebo, eh? To upasok upasika lok, sob somoyor moddhe sahote dan guribo, bhabona gore chesta guribo, sara jibon Buddho niti adorsho solibo. Ei sibe olode bola madi dan. Bujjo to? Bola madi dan jemon pulile male, bor bor dan side ejon, ekka bojor bore hebare. Bujjo to? Ei soritor bola madi dan se sreni manuj olode ekku manuj agon. Te upasok upasika lok, mor hoda olode ekkena pijor gurim me. Tumi hi oba? Silok poijedan oba? Na bola madi oba? Na mora madi oba? Ka hoi sob ekkune. Age upasika no, hi oba? Mo to no maitto. Upasika no hi oba age hoi sob? He? Na silok poije oba? Bola madi obo ke bhante? Bola madi oba de? Na hi mora madi oba? Tahole bola madi oba to? Oba to? Accha, thik age. Upasok hi oba? Silok poije oba? Eh? Hi oba de? Bola madi. Accha, tahole goda dibana, ja dibana age, bujjo to? Bekkan bola madi oi para, urbor khetro oi para. Iyan jodi bekkan bola madi mane hi? Bek upasok upasikane jodi Buddhor proti shraddha komti noi, dhormor proti shraddha komti noi, songhor proti shraddha jodi komti noi, tahole mui mone guri sekkene ei Diban Sagala elakat tahole bola madi oye. Bujjo to? Joto sil thadok, chai sil thaka bhule jebak koi de. Ei senotte upasok upasika lok, ei senotte mone rageba de. Honodin olode mone rageba de, jibe prani hotta, sur, bebisar, mije hoda, mod, abin, ganja har, pabo podot chole, okusol podot chole, se manuccho olode silok poije dan. Honodin ei jibone suge hei no paribo, poro jibone suge hei no paribo. Mone rageba, bujjo to? Aro mora madi dan ole no obo, bujjo to? Gobe ekkere bejon no guriba, hiyong aro je dhojjo, iyan odai, jode bode guri turiba de, iri no diba, bujjo to? Dole pune guriba, de? Dole dole bhikkhu songhore seba, iyan mone rageba, bujjo to? Edikke gurine guri upasok upasika lok, ei silok poije dan no oba, mora madi dan oba, bola madi dan oba hoye jokke, ei bola madi dan obatte jene jei manob jibonot sobche guruttopurno bisoy durlobhan sa manussottan. Bujjo to? Tar mane hi? Manusso dhormo ottonto durlob. Mone rageba, ei manob jibon peyo. Bhogoban Buddho hoye, mane hole ecche ami hodok punyor phole Buddho hoye ei jonoman no pai mone hole. Jara peyon mane jonom, hoye Buddho Bhogoban, tara dokke ei pittimit nei bhaggoban. Sitte suno upasok upasika lok, Buddho hoye hodagan, sujug ecche tomar begor nirban sukkan togebar. Eyo judi jebar so, porom sugo nirbanot, jormo pore tattun age mane jibonot. Sommok Pocchak Srabok Buddho jidukkun jiyon nirbanot, manob kule jormo lab guri, parami punno guri, bego jiyo nirbanot. Aro ekkan hoda age, suno upasok upasika lok, manob kule eccho bili gorbo ohongkar pap gurine thebar noi. Didin diye jinghani loi, hoidin bara bajibong, ecche nole helle ami ekdin muribong. Jormo jora bedi mrittuttun hiyoi sari no paribong. Jormo ore mora pore ei pittimir niyom. Punyo hame togelo, dugo sotto nirottan, pap gurine borba no diba, dol mani jonoman. Bujjo to? Songkhepe hoda hoi dong. Mani jonom emon ekkan dol jibon. Mone rageba, ekka manob jibon judi nana hoito hoito ekka down guriba. Hale no ke feleba. Bujjo to? Sonitto upasok upasika lok, ei jidukkun Sommok Sombuddho, Paccek Buddho, Srabok Buddho, Sruto Buddho, Pancha Bidya, Tri Bidya, Sukko Bidasok, ei prothom dhyan, ditiyo dhyan, tritiyo dhyan, choturtho dhyan, ei adinok dhyan, mumuk dhyan, onek hoda age. Mone rageba de, ja nirbanot jangoi, sesante ei manob kulottun orohot onei, Buddho onei nirban jonne. Mone rageba de. Bujjo to? Ei sorboshrestho mane jibonot honodin ela pela no guriba. Mone rageba de, jiyan peyo, siyan dol gurine somorpon guri rageba. Ekta udahoron dongor. Re, Diman Bazarot jiyo, tui jiyo jubasok. Ete tarala jete noi. Diman Bazarot jene sei ba judi ekkan birat dami monga jabani roje ekkan ani ecchoi. Bujilo? Monga jabani roje. Se monga jabani roje hitte ani ecchoi, hini ani ecchoi? Ja halot uribatte. Te hini ani unai, goda jar halot dole guri urinei. Te uri urai, te iye gorom pal puri loi. Te gorom pal ekka pocche monga jabani roje, ekke hi hocchoi? Gorom pal puri rano lagera, siyan tui hocche hudu? Donoma hure, donoma sini no sino? Siniba te sini. Siniba, thegeno hure. Toyo hoide. Te hintu siyan tumi songrokkon guri no rago. Em bata bani dol rojei, monga rojei. Dole ucchoi. Wal torobot bidire no toi, sugedo bidire pore no toi. Toyo da hudu? Thegeno sibe. Ela mane toyo. Hoyek din siyot se monga rojeyanot ekjone porom oye. Hona? Undurukko porom oye. Bujjo? Undurukko porom oye oi. Undurukko ekta ham oye ba. Em ba monga jabani roje. E? Arame gunjen me. Iyot suge thamme. Ei siyot ba bani bunai. Mutte akke indi turung, undi turung, beda beda goji. Undi jede, te se rojeyan uri pari no paribo ar? Eh? Pari no paribo? Eh? No paribo noi? Indi turung, undi turung, indi beda beda, undi beda beda gocche. Ei monga jabani rojeyan olode manob jibon. Jabani roje no paritte. Emon ekkan dol jibon, bujjo? Siyot judi monga jabani rojeyan judi songrokkon guri no jano thalode oi, thegeno sibe ragode oi. Mane hi? Monga jibonan, manob jibonan judi dole dhormo hoda rage no parode oi, sekkene undurbo batte porom obo hona? Mod hana porom obo. Sinpala, iye, hi, prani hotta, sur, bebisar, mije hoda, ei undurbo porom oye de. Bujilo? Undurbo monga rojeyan mane jera rong porom oye de. Porom jakka, undurbo jakka, se monga rojeyan jakka porom oi, beda beda gore. Manob jibonot do sekkene pap pane beda beda guribo. Doj babotte kubol de ei jonomot pai. Nana jatte pirai duri dhon sompot hoi jai. Monan tar sotpot ebo poran obo tol bolle. Giyati gutti najoi tar, ghor puribo tar jol jolle. Joj tumino punang pai duge jai muri, muri gele jabo hoide hamakkai norogo mokke puri. Sadhu, sadhu. Mone rageba, bujjo to? Dojjan khorok kubol sekke ebo. Mone rageba de ei monga rojeyanot. Mane dol manob jibonot judi pap ui undurbo somoi de oi, pappa somoi de oi, sekkene emon bhabe jinno no obo, sekkene ar beda beda obo. Ei sekke hi hudu uccho logot, sorgo logot, brahmo logot, nirbanot jei no paribe ar. Bujjo to? Sekkene hudu jonmo obode? Tijjo logot, preto logot, osur logot, norogot, ononto ononto kal sekke norogot bhugo eba. Bujjo to? Sutorang mui besi no jemar, upasok upasika sete mone rageba de, ei monga jabani rojeyan jahate undurbo subi no pare para, porom oi no pare para, dole guri dol monga rojeyan bojora bojora uri paro para, songrokkon guri rageba. Hilloi? Dhormo loi songrokkon, sil paline songrokkon, bhabona gurinei songrokkon, othoba dan gurinei songrokkon guri rageba de. Sei roje honodin, honodin mane olode iye ei nuaribo ar, mone rageba. Ei senotte sil palana, bujjo to? Tahole upasok upasika lok, besi hoda batta no honei, ei senotte ekkan hoda batta hongor mui, dan gorana, sil palana, ar gorana bhabona. Buddho hoye tinan jinisoi dol jibon gorana. Sorgo Brahma manusso suk pai, nirban pai, ei tinan jinisor phole bek dukkani hoi jabogoi, judi nirban ole. Tahole mone rageba, dan guriba samottun sare, kripon no oba, boli no oba. Bujjo to? Bhogoban Buddho hoye Dhommopodot, "Nave katariyang devalokang paccanti, bala vipasanti danang." Diro sonar manu wada manu, herema sukita patta. Kripon, katariyang mane kripon, poli. Tor poli jiboniyo no oba. Bujjo to? Buddho dhormot gorib nei, Bormate hoi. Buddho dhormot poli nei, Bormate hoi. Buddho dhormot ogyan nei, Bormate hoi. Ebe kemon oi ebade? Bujjo to? Kripon no oba. Samortho dan guriba, hitte dan guriba? Dan guriba de, ei jibonot suge hebatte, poro jibonot suge sani thebatte, suge hebatte. Dan dile punyo oi, oi jaiye lub, dhon sompodi purite nei, jorme jorme pan bege suk. Ei manob jibonot judi ihokal porokal judi dol guri parso, suge santiye the parso, bade habore he parso, nirban judi je parso, sroddha guri bege tumi dan bege guri jo. Sadhu. Ekbar dan guriba. Bujjo to? Ar must be obossoi hamakkai ekkan sob somoi continue sil pala puribo. Ponchosil pala puribo. Se dibano silun noi. Bujjo? Continue. Bekkan sil ole tomar ekko. Se silun gora tole no obo. Bujjo to? Goda din gudi silun dibano silun ano obo. Se silun noi. Bujjo to? Buddhor niti binoy silun dole guri somrokkhon guri rageba. De, ene ajongor se aji hoda hotte ai. Karon, era mera hoda hole amare hain sunebo. Bujjo to? Ei je hodokkani pir hoda hoda bara hotte bo, Komlapurot, dhormo desok jara oba. Tarattun hodokkani olode music diya pore. Belle gan sunibade noi, mor favorite singer, Rubelle ecche lode, hub bor hojpana aje. Ei thik todrup, dhormo hoda holeyo, hodokkani olode, mane olode upoma didi buje pore. Hasi noi, khushi noi, nohe nohe rosikota, hasite khusite gyan ar sikkha kotha. Mone ragode, aji sikkha deya pore de, ta Bormane desona gora siyo de, maje moddhe mane kobi de sob somoy ese, maje moddhe ekka aja ese Bormane de, aja hoda de, ta ekka gom lage, interest lage de ai. Ei sikkha hoda de, to last-e hoda bosor hoda amar, ekkena guri hoda dugong. Upasok upasika lok, poribar thik rakho, family, bujjo to? Poribar emon ekko jinis, jiyan unity dhora dhocche, nekko mokko dhora bocche, husband wife, poribar jidukko family member thago, dhora dhocche. Gorot bekkune sin paleba, nega mogo je dhora dhocche no ole mane no obo. Nega mogo kobita hoi dongor. Nega mogo kobita sini no suno? Hoiya bole no uribo. Aita hoi dongor. Nega mogo judi non, hoda tola docche. Suk nei se goranot. Bana hol hocche. Benje bele nega moge gelliya de guriba. Suni suni se gelani po sabai sigiba. Po saba mujunge harap hoda no hoba. Dhormo hoda, sikke hoda, gyan hoda, punyo hoda, dhormo hoda, po sabai mujunge hoba. Poro mokkoi poran ekkoi, prem priti gorle, din mane se goranot gurum garam sole. Babar ohongkar loi no guriba barabari, nego mogo ei kobitabo bari upokari. Sadhu, sadhu, sadhu. Ta buji na bujo? E baire bohut somoy jabo goi. Ei side baire dongor mui. Posabai ke next generation. Ojoba no hoba, pabo hoda no hoba, lere mere hoda no hoba, punyo hoda hoba, dhormo hoda hoba, sikke hoda hoba, mongol hoda hoba, sugo hoda hoba, nirban hoda hoba, sorgo mukti nirban hoda hoba. Ei hoda ni mongol boro rage bade. To ikke last-e posabare judi bana lega pora sigile no obo. Noitikota, adorsho, binoy sigebar chesta guriba silot nurine. Bujjo to? Noitik adorsho binoy, mone rage bade. Bana se posabare lega pora sigo. Indi sale male dhormo gyan hissu nei, noitikota gyan hissu nei, dhormo gyan sekke hintu barota baji diba posaba. Ekke sole. De, ei somoy to upasok upasika lok, posabare judi susikkito guri nuara de oi, sekke obosta harap obo. Te aro ekko kobita age. Sibe hoide hunibo nai? Pobo berai tidik tidik. Jibono sige lega. Dimmane porane mage bamma didak tenga. Dine rede helo helo hole bejar bai. Gom hole bojong sune gorot tula bijai. Hoyekdin bondo bere dokke no debak tenga. Sur guri gorot ebo hodani obo benga. Tenga no pe mada harabe gora duri bak deng. Sei bipottani sore dede bamma obak leng. Po saba dangor ole no thai monot suk. Indi dojat, undi dojat, bana monot duk. Sadhu, sadhu. Eyo, take care, be careful, ador se kiri. Sotorko. Age, dhormo gyan, pore diya puribo, noitikota gyan, pore diya puribo. Er pore lekha pora. Pora lage ba. De, mui ar biso dorottan homar, hammo, hammo ba. Onek hoda hobar thai tomai tumui, ekka hoda mui no hora. De, aro somoy nei roba so de. Onek hoda mui samne di mor gom lagilo, adikke gurinei mui Arunachale gom lagiloi. Ekkan bishesh hoi ekkan bor bor karone mui jeba loi. Mui no gelung loi. Bade to map sang bande sui de batte de. Arokkani am pore nirje pormane hore bo siyani de. Siyani olode bana mo bekti sattotte noi. Siyan Buddho sattotte emon ki dhormo sattotte mui jangor loi. Bosode, pore ni mui ele male long time guri sebar chesta gurim mi. Bhante le ami gurim mi aro de. Te ubasok ubasika sate mone rageba, ei niti adorsho dole thik rageba. Bujjo to? Posabara dole guri sudikkita guri tulo. Posabara dole guri pine bang guri tulo. Ar olode orthonoitik oro sangha obar chesta guriba. Mane tiya bujei mane, ene marathon guri heba, se sinte bhabona guriba. Bujjo to? Ei side thik bhante je hodani hoye, eh? Edi bucchi ai hona jiyode, ei side monan siyon no guriba. Monan sottomoy down guriba. Mon siyon golle, sakkene siyon guri se jeba goi. Monan age bade. Bujjo to? Sottomoy samne di, tomar career, future, jodi ene thik deba, posone sikkito guriba, bor bor, ene mane kuti kuti oba, sikkito guriba de. Odur bobissot duri sinte bhabona guri age bade. Ei hoda lo me ade. To ubasok ubasika lok, ar hoda batta no horar, balokkani hoda batta holung. That is example, balu loi sini. Balu o sino barang horoli. Sini le, sini o sino. Te mide. Balu loi sini jaman mil guri dile male, pire une jana, pire une ai. Siniyani bebe anonnoi, sotte siniyani. De, e tomare balu loi sini hodokkani mil guri didung. Jiyani sot, pire no batte, mide mide dol dol jinissani gorot nejebagoi. Bujilo? Se bujje batte no obo se. Bujje bile bazarot jiye, bazarot jiye ekko buro ai. Jiyottun bazarot jiye, adi jabore te bile ole 4 ghonta, 5 ghonta. Bujilo? Te ete ete bile se bujje, ada podot bile ekko ice cream bejer, prrr, ice cream hor bile. Ice cream jakka hoi bajje bujje bile otte ma, mor nadin ekko pudin ekko agon. Ekke gele mane ma iba kaju niyani doi. Hotta bile ma dibe ice cream loi dong. Te he oi ba mujjedi agedi bo purona buro nei, oi ye bag bag nebo jola jola, haboro jola. Te sittun toi tiya dinedi dibe ice cream loi di. Ada pore te bile ser 5 ghonta ette ette. Ette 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 gor ye lunge bile de bujji ai. Oi se bag pore lung ani de. Te ta nadin loi docchon bile duri durai. Ajo me hiyani doi, "O, ani dong, ani dong, nadin ani dong," hoi bile ta aburai de bile. Bana dadi ne lungi de goro. Hiloi, hoda guli je jai, bana asio dadi ne lungi oi de. Sei ho, tumi ho, jada jada bana dadi ne no lungi ba oi goro. Bujjo to? Jani no bekkani diba, de? Jai hok, baba sobo baje hoda batta no hono na, bekkuno suk ok, santi ok, mongol ok, biccho prani sugi odok, tomar bekkuno nirban lab hetu okkone, mo dhormo de thak guri dilo. Sadhu, sadhu.